Norok jotoni shiwo Bangladesh tabuk tam choli oi tong. Social media rog nugna tam lutpat khlai tong. Bodopha nangi tong. Bangladesh ni PM Sheikh Hasina no resign rinen bag protest khalimani. Haipana tabuk biang lamao koi shogikya. Bangladesh ni Comila mohokuma o kaisa. Bubagra BirChandra manikya ni Mumbai. BirChandra manik library ni kaisa khulukjak tong. Ajagao kwcham laibuma manthogo ama gi Bubagra song kariwi kabumani jepro Comila Bubagra song andaro tong pro Tripura ni sinijak pro hage tam gobang ma ajagani bijabrok lutpat khlaiye sogoi rog rijaka norok to saimano Bangladesh tom solitong hage Bubagra bo omono saka Bangladesh 135 bisi ni kwcham Maharaj BirChandra library themrang rong ni nasle Mumbai kwcham laibuma document joto nosto kai bijabrok sogoi rimani ajagao no phunuka borok chungno busa khamja haipeno chungkuno khaya kuno joli mung phunugya chungkuno phunuka kai chini minority kwbangma tongo aro bongni bagei tongna besep ungmanu hake e amono bujidi je jaga phano chobana hake a jagani tongnai borok belekhe biriman manu boje sapanung thung bo phano bono buiri kha bo phano bono kun phan khlairi kangge e amono belekhe biriman manu jesa jaga pano amtike chobana nanglaike danga nanglaike amono Bubagra sawo amono nuguyam suk react khadi haipeno chini Bubagra ni swlam klangjangmani mani ba kisaba bkhao dukhu nangnai amtike nostong khakai amono video nasle mungni teiya dukhu ni teisi sana thake Bangladesh ni Comila o chini Tripura ni kwbangma laibuma hujak tongo tuma hanmale jora kaisa amo Bubagra swbai naikol jak hano honi hinmanu a jaga o chini Tiprasa rok tabuk tongo songkaka komongkha taitom sam tinta chini Tiprasa rok ba dindi ni jaga kmate hagin norok bo comment khlai saimano nongni bkhao boti haima tong norok o mangpli o oktumano khnaoi Bubagra ni haida khao dukhu nangjagi tong norok comment bising tiki shahor manu hagin norok video no sajak like khladi tai channel no subscribe khladi bell icon no click khadi je purang katal video upload khayo nong noro notification sogonyani bagai tai video no bo share khladi hambai.